Хәлыбзиақәа, 20 сааҭ ҟалеит, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа. Сареи сколлегацәеи ҳазыхиоуп амш иалагӡаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума аабатәи ааԥхьарахь адепутатцәа ралхразы Аԥсны иахьаҵанакуа абжьаҭаразы алхырҭатә ҭыԥқәа жәба аартхоит. Лаҵа ҟаҵарада ачымазара ҳзаиааиуам. 2602-ҩык атәылауааԥсыра лаҵа Спутник Лайт ҟарҵеит. Ҳкорреспондентцәа ауааԥсыра ргәаанагара еилыркааит. Атәыла аҩныҵҟа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыларҵәара иақәызкуа раанкыларазы аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба ихантәаҩрала шәахьаҽны имҩаԥган аилатәара. Уи иазкын Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа адепутатцәа ралхра шеиҿкаау. Аилатәара иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Цәыббра 19 рзы имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа рыҽрыладырхәыр ауеит Урыстәыла Афедерациа атәылауаа аамҭала мамзаргьы иааиԥмырҟьакәа Аԥсны инхо. Урыстәыла Афедералтә Еизара Аҳәынҭқарратә Дума аабатәи ааԥхьара ашҟа адепутатцәа ралхразы Аԥсны иахьаҵанакуа абжьаҭаразы алхырҭатә ҭыԥқәа жәба аартхоит. Аԥсны иқәынхо Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы змоу ауаажәлар маҷӡам, убри инамаданы ҳгәы иаанагоит дара иаарзаԥҵара, ас еиԥш иҟоу апроцесс ахалархәразы. Ҳарҭ, ҳара ҳзакәан ишарбоу ала, иара Урыстәыла аҳәынҭқарра азакәанқәагьы ишарбоу ала, ус аӡәы аӡыргара изуны, мамзар иаҳа ихықәкуп ҳәа еиуеиԥшым аполитикатә партиа аԥышәара аҭаны ҳазнеиӡом. Ас еиԥш иҟоу апроцесс доусы ихатә гәаанагара еилкааны, дазхәыцны дазнеип ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳазегьы иаҳдыруп, Урыстәыла аҳәынҭқарра еиуеиԥшым аполитикатә процессқәа анаҳҳәо, сынтәа имҩаԥысуа иреиҳаӡоу аполитикатә процессуп. Ҳара ҳаизыҟазаашьа, ҳҳәынҭқаррақәа реимадара еилкааны, сгәы иаанагоит, алхыртә ҭыԥқәа рҿы инеиуа зегьы хықәкыла иазхәыцны, уаҵәтәи ҳаимадара, Урыстәылеи Аԥсни ҳаимадара апроцессқәа иазхәыцны алкаа ҟарҵап ҳәа. Аилатәараҿы иазгәаҭан Гәылрыԥшьтәи Аҟәатәи араионқәа рҿы алхырҭатә ҭыԥқәа шеиҿкаам, аха уаҟа инхо абжьаҭара згәы иҭоу ауааԥсыра рзы аҭагылазаашьа шаԥҵазаауа алхырҭатә ҭыԥқәа рышҟа анеиразы. Араионқәа рнапхгаҩцәа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ изеиҭарҳәеит алхрақәа рымҩаԥгара иахьынӡазыхиоу. Гагра араион аҿы иҟалоит алхратә ҭыԥқәа ҩба. Уи Гагра ақалақь аҿы, Пицунда ақалақь аҿы. Ҳара ҳганахьала Гагра араион ахадара ҳамчқәала иазырхиоуп абжьы асҭар зҭаху, зылшара змам, абри аиҭаҵарақәа ззыцәгьоу рзыҳәаны рнагарақәа абри алхратә ҭыԥқәа ахьыҟоу. Уи анаҩсгьы ихиоуп аурнақәа, иҟалоит аизбирательнатә комиссиа иалахәу аурыс Афедерациа аҟынтәи иаҳзаауа ҳасасцәа, убарҭ ргәаанагарала ҳазларыцхраауа ҟалозар, раҳәарақәа ҟалозар, убарҭ рызегьы ҳарҭгьы ҳацныҟәоит, уи азыҳәан ҳмазеиуп. Убасгьы аилатәараҿы иазгәаҭан абжьаҭара ашҟа анеиразы аҭагылазаашьа змам, иаҳҳәап, згәы бааԥсу аҩны издәылымҵуа рышҟа абиуллетеньқәа наргартә аҭагылазаашьа шаԥҵахо. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дырԥылеит аинвестициатә проектқәа рызҵаатәқәа рзы Аԥсны иаҭааз Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра ахаҭарнакцәа. Аиԥылара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Кристина Озган, Владимир Делба, Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Барателиа, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба. Иазгәаҭоуп аинвестициатә программақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны аргыларатә обиектқәа рыхәаԥшра. Иара убас Аԥсны аминистррақәа рҿы аусбарҭа абжьаратә гәыԥқәа русура. Анаҩс аԥыза-министр Александр Анқәаб иеилдыркаауеит имҩаԥгоу аусура алҵшәа. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи адемографиеи аветеранцәеи аинвалидцәеи русқәа рзы ахеилак инеиҵыхыз аилатәара. Уи ашҟа инаԥхьан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, иара убас Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аиҳабы Асҭамыр Гәниеи Гәдоуҭатәи агоспиталь аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Ангелина Оҭырбеи. Адепутатцәа зегь раԥхьаӡа иргыланы иазҿлымҳан атәыла аҩныҵҟа аепидем ҭагылазаашьа, иара убас аҽкчымазара зыхьуа ахәшәқәеи амыругақәеи рыла реиқәыршәара ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба излазгәеиҭаз ала, иахьазы атәыла аҩныҵҟа аепидемиатә ҭагылазаашьа маҷк еиӷьуп. Ари ачымазараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам ахәшәқәа рызҵаара аганахьала агәабзиарахьчара аминистр иҳәеит, ари амчыбжь азы ироураны ишыҟоу 50 рҿынӡа Артлегьи Актемреи ҳәа изышьҭоу алаҵақәа. Мызк ҵуеит алаҵа Спутник Лайт Аԥсныҟа иҭаргалеижьҭеи, аха ҳтәыла ауааԥсыра рахьтә уи аҟаҵара иахымыццакуа рацәаҩуп. Ареспублика агәабзиарахьчара аминистрра изланацҳауала, цәыббра 13 рзы Спутник Лайт ҟарҵахьеит 2602-ҩык. Ҳкорреспондентцәа ҳҭнықалақь аҿы еилыркаауан авакцина аҟаҵаразы ауааԥсыра ргәаанагара. Уи рыцҳарагәышьоуп, мап ахысҳәо, аха иҟасымҵаӡац бымоу. Избан, изыҟашәымҵаци? Уи ишыҟаҵатәу аҟарагьы здыруеит сара, аха иахьа уаҵәы абас сыԥшуп, нас уи ани анкьа иааны иаҳзыҟарҵон, егьиуан, уа иҟаумҵаргьы ауӡомызт, уажәы иуҭахызар унеит, иуҭахызар иҟауҵоит, иуҭахызар иҟаумҵо, убри аҟнытә абас ҳаанханы ҳаҟоуп. Иара ачымазара шәыхьхьоума? Мамоу, анцәа исҟәырхуп, абас, шамахамзар ауаа рацәаны ихгылоугьы уа срылаӡом, уа снеиргьы, нас абас акы сҿасуеит. Ааи, сара иҟасҵахьеит алаҵа. Сыҷкәынгьы исырҟаҵеит. Сара роуп иахьыҟасҵаз, сыҷкәын Москва аҵара иҵоит, уа иҟаиҵеит. Иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, нас, иаҳа имарианы иухугоит рҳәеит, авакцина ҟауҵар. Ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи миллионла ауаа иҟарҵахьеит, аӡәыр дагозар ҳаҳарын, иацәшәо баша дацәшәоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Алаҵа аныҟашәҵа ашьҭахь шәхы шԥажәбоз? Мышкы хәыҷык абас ацәа салашәагьы сыҟан, аха уаҳа хьаак сыманы егьины уадаҩрак сымбеит. Спутник V акәу, Спутник Лайт акәу иҟашәҵаз? Спутник Лайт ауп иҟасҵаз. Ус ачымазара шәыхьхьоума? Мап, иара ачымазара ахаҭа смыхьӡацт. Исыхьыргьы сҭахым. Алаҵа ҟасымҵаӡац, амала иара ачымазара схызгахьеит азыҳәан, макьана, рҳәеит, макьана алаҵа аҟаҵара иаҭахым. Нас аамҭак амоуп рҳәеит, уи аамҭа анцалак, нас иҟасҵо. Ауаа зегьы иаҭахуп рҳәозар, егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа рҿы иахьҭырҵаауа иаҭахуп рҳәозар, агәра гатәызар акәхап. Сара иаҭахуп ҳәа исыԥхьаӡоит, абыржәы аамҭа ааир, иҟасҵартә еиԥш аамҭа ааир, иҟасҵоит. Ус шәҭаацәараҿы иҟазҵахьоу ҳәа аӡәыр дыҟоума? Ҳҭаацәараҿы, мамоу, иҟазҵахьоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Ачымазара зхызгақәаз, амала иҟарҵар рҭахуп. Исыхьхьеит, са сеилгахьеит. Ус акры ҵуама шәыхьхьеижьҭеи? Ну, месяцев 4-5, наверное. Иҟашәҵар шәҭахӡами? Антитела шәымоума? Макьана, макьана. Исугу, исыԥсоу зегьы нагь лсымгаанӡа иҟасҵаӡом. Аҩны ирҭахым, аха са исыԥхьаӡо. Сара схаҭа ачымазара схызгахьеит, убри аҟнытә макьана ԥыҭраамҭак сымоуп. Аха сҭаацәа, аиҳабацәа, ҳҭаацәараҿы иҟоу зегьы, хымԥада, иҟарҵартә еиԥш. Иҟазҵахьоугьы ыҟоуп, иҟазымҵацгьы ҳрылацәажәоит. Шәара шәхаҭагьы иҟашәҵарц шәҭахума ари антитела ҳәа изышьҭоу, анцалак ашьҭахь? Хымԥада, иҟасҵароуп, усоуп ишысыԥхьаӡо иахьатәи аамҭазы. Антитела ҳәа изышьҭоу макьана игәасымҭацт, зынӡа маҷк ауп иҵхьоу ачымазара схызгеижьҭеи, аха уи зегьы иаҳԥеиԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит, сара сымацара сакәӡам. Ачымазара ҭаацәаныла иаҳхаагеит. 5 мыз ҵуеит, уажәы авакцина аҟаҵара ҳгәы иҭоуп. Ҳара ус апалатаҿы асписок ҟаҵаны инаганы ирырҭан, апалата иалоуп. Зегьы-зегьы, аӡәык-ҩыџьак иҟазҵахьақәаз ыҟан, џьара Урыстәыла иақәшәан егьин, мамзар зегьы ԥымкрада иҟарҵеит. Анцәа иџьашьаны, есқьаангьы зны-зынла абри иҳагу, иҳабзоу ҳҳәоит, аха абыржәы егьа ус иҟазаргьы, абри аганахьала ҳәынҭқарракгьы узызҳәом, иахьынӡарылшо ацхыраара ҟарҵеит. Абри авакцина аҟаҵаразгьы ауаа ирыҳәатәума, дара ирыхәо, избанзар, шаҟа абри маҷхо, шаҟа вакцина ҟарҵаз аҟара ачымазарагьы маҷхоит, ҳажәлар иара усгьы ишыҟоу жәбоит, сгәы иаанагоит, ари аҳәара зҭахым усуп. Уажәы шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ареспубликаҿы ирылазырҵәо ауааԥсыра шааныркыло атәы узырбо авидеонҵамҭа. Уи азнархиеит аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа аоперативтә информациа анагӡараан, ахылаԥшра аушьҭратә ҭыԥ Мысра ашьаусԥшаара аусзуҩцәеи дареи дааныркылеит Адлертәи араион Шәача ақалақь аҟынтәи аамҭала Аԥсныҟа иааны инхо Кротов Павел Иван-иԥа. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан идбалан аизолента зкәыршаз аилаҳәара, уи агәылаԥсан илагаз ишкәакәаз амаҭәашьар. Атәылауаҩ Кротов амобилтә ҵа Telegram абзоурала иоуз акоординатқәа ихы иархәаны, Аҟәа ақалақь аҟны аихамҩатә вокзал иахьаҵанакуа маӡалатәи ашьҭаҵарҭа ҭыԥ аҟынтә ишьҭихит изакәанымкәа иааихәаз анаҩс заларҵәара игәы иҭаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны излашьақәыргылаз ала, атәылауаҩ Кротов идбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 97 грамм. Иаанкылаз Кротов иганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, иара Гагра ақалақь аҟынгьы ихыбгалахьоу, аха анеиааи бзиа змоу аԥсшьарҭа ҭыԥ азааигәара иҟоу хыбрак аҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала арҩашьыга шалаирҵәоз. Зыӡбахә ҳәаз аҭыԥ агәаҭараан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иԥшааны илыргеит аилаҳәарақәа ааба, урҭ иргәылан ицәышыз амаҭәашьар зҭаԥсаз аполиетилен пакетқәа. Ари маӡалатәи ашьҭаҵарҭаҟынтә илгаз амаҭәашьар акапан иааизакны иартәеит 73 грамм. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, уи аԥсихотроптә маҭәашьарқәа рахь иаҵанакуа амфетамин акәын. Хыԥхьаӡара рацәала изакәанымкәа арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьар аахәара, амазаара, аҵәахра, алагаҩагара афакт азы Кротов Павел Иван-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз Станислав Илиа-иԥа Амиџьба. Иара иџьабаа акыр ирацәан аԥсадгьыл ахьчара аус аҟны еиԥш аиааира ашьҭахьтәи аҭынч ԥсҭазаара ашьақәыргылараҿгьы. Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан ииз Станислав Амҷба данқәыԥшыз инаркны иаби иани иларааӡон аԥсадгьыл абзиабара, иаҭахны иҟалозар уи ахьчара, убасҵәҟьа ирааӡон иара иашьцәеи иаҳәшьцәеи. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны Станислав Амҷба иқәлацәа зегь реиԥш абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл ахьчара дцеит. Славик абас иаалырҟьан иԥсра, иҭаацәа, ииашьара рыдагьы дыздыруаз, аус зциуаз, даара ргәы иалсит, даара изхамҵо аҟынӡа абри абас ишԥаҟалеи ҳәа. Славики сареи қыҭак ҳаицалҵит, са дсеиҵбын хышықәса, фышықәса, аха ҳаиҩызцәан, бзиа ҳаибабон, жәытәнатә аахыс, аибашьраҿы аангьы ҳаицын. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа изхызгаз иоуп, аџьабаа збоз, аибашьра ашьҭахьгьы. Абра аҳәаахьчара Гал ауаа ндәықәҵатәызоума убысҟан? Џьгьарда аҷкәынцәа иара дрыԥхьагылан. Убри еизганы, еиқәыршәаны, усҟан бџьарла, џьаԥҳаныла еиқәыршәаны иҟаҵаны убрахь иганы џьабаа, аума џьабаа збоз иоуп. Аибашьра анеилга ашьҭахьгьы ҩышықәса, хышықәса абри аибашьра еибашьран, аха убри аибашьра ашьҭахьгьы убриаҟара џьабаа збоз иакәын. Ҟазшьала, уаҩышьала ауаҩ иԥсы дизалхуамызт, дхаабзааӡа, ииҳәо идыруа, ииуа идыруа, ауаҩытәыҩса дизааигәаны, абриоуп иаҳарак уаҩы изырхымго, иҩызцәа, ақәлацәа, иеиҳабацәа, иеиҵбацәа дыздыруаз. Аиааира ашьҭахь Станислав Амҷба еиуеиԥшым аҭакԥхықәра зҭыз амаҵзурақәа дырхагылан. Шықәсқәак раԥхьа Очамчыра араион ахада инапынҵақәа наигӡон аамҭала. 2020-тәи ашықәса хәыҷык иуадаҩын, ихьанҭан, иҟалеит аԥсбарақәа, арыцҳарақәа, абри адунеи ахьынӡанаӡааӡо иалаҵәаз абри ачымазара иахҟьаны. Аԥхьаҟа абзиарақәа, аманшәаларақәа Анцәа иҟаиҵаат. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Станислав Амҷба аус иуан Гәылрыԥшь араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс. Станислав Илиа-иԥа Амҷба дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿ даанхоит зыламыс дууз, ҳаҭыр зқәыз уаҩы лашаны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ, Леон иорден занашьоу Амҷба Станислав Илиа-иԥа иԥсҭазаара иалҵра инамаданы, иуацәеи иҭынхацәеи гәалсра дула ирыдышшылоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара. Аминистрцәа реилазаара адҵа ҟаҵарала Станислав Илиа-иԥа Амҷба иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи хантәаҩра азиуеит Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа. Станислав Илиа-иԥа анышә дамардоит цәыббрамза 14 рзы Џьгьарда ақыҭан. Цәыббрамза 14 рзы Гәдоуҭа имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат 13-тәи атур аҩбатәи аетап. Еицыхәмаруеит Гәдоуҭатәи Риҵеи Тҟәарчалтәи Шахтиори. Ахәмарра иалагоит асааҭ 16 рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, ахәмаррақәа зегьы шиашоу ицо ефир аҟны Аԥсуа телехәаԥшра аканали асистема спорти социалтә ҳақәеи рҟны шәрыхәаԥшырц шшәылшо. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, цәыббрамза 14 рзы Аԥсны ихьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 15, 20, ҽынла 23, 28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.